Shalom, selamat hari Minggu mahadihita saluhutna. Marede mahita, sian buku ede nomor 14, ayat sada, rodi ayat tolu. Hite-hite goarna di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia na tumapalangit dohot anoon. Amen. Nunga tibuhian di darohakku Jehova, ninna ibana do haholongon saliling-liling na hubayan, makkaholongi ho, dibayani hutaiti ho marhite-hite denggan basa. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Saya lehon jala patubu madihami haporsiaw na sitong. Tabay mahaporsyon nami ganupari, asalam tugu. Leon madihami holong ni roha naso mapangasi, asa holong roha nami dihodohot di rongan nami jolma. Leon dihami pakirimon namangulu, asa marlas ni roha mi mabayan lomo ni roham. Saya oloi mapangidon nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Marede hita. Haleluya.
Patik ni debata di tadi hari Minggu sadarion, imasian patik paupaton dot lapatanna. Ingot hamu ma pabadion hari Minggui, di nonom hari hamu nasa siolomu, alayang guari papitoni ari paradiani Jehovah debatam doi. Dan jadi homangulang godina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, roh di pinahanmu, roh di isini hutan ni halak pe na mangebati hutam, ay di nanom hari di toppa debata langit dot anon, dot laut dot nasa isina, dungi maradiat do iban di hari papituhoni, di bayani do ubbahen na di pasu-pasu debata, Jehovah ari paradian nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni oddo. Ikon di habiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata. Ikon badia do hatani debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangkuruhon. Atong rap mangidogogo mahita tu amata debata, lao mangaloan na hobbar tu patiki. Ale debata, say pargogoy mahami, mangulaon na hobbar tu patikmi. Amen. Mared dehita. Topoti ma dosata, dia tua dopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, para siroha na sumurung, napungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasaon hati goran nami, na mangasaon asin ni roham nang godangido. Saya si roham mida sadok bangso nami, saya sama dosa nami saluhut na, saya sungguli maroha nami, asamuba roha, dohot pangalohan nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, si pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuha sesa ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jalan songon obun manorop akka dosam. Saya mulak maho tuau ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mared dehita.
Tajaha ma epistel dihita di minggu saderion, imana dienet sian Matius onom, mamuka sian ayat 25 saat roh di ayat 34. Tajaha ma marcikat soring di ayat 34 rapi hita majaha. Alani do bahen hudok tu hamuna, unang holson hamu hosamuna sumarihon sipanganon, mandang daginguna pasari-sari para biton. Dau marga hosa sian sipanganon, dau mangat daging sian parabiton. Isehamu marhuaso pagadahon ari-ari nanggo saasta gajangna, anggo tung sian pangolsohon ni rohana, au madok tuhamuna, gari si Salomo uju di bungaran ni hasangaponai ibana, gari so mamake songon bunga-bunga sada. Atong unang maholsoan rohamuna, madok ahama panganon nami, ahama inomon nami, ahama parabiton nami, sejumolo malului hamu harajau ni debata, dot hati gorana, dungi tambahonon na do sude akka odding tuhamuna. Atong unang maholsonamu hari susugod, ay sarihon hari susugod. Martua do halak na tumongihon hatan ini bata jalan ope apsa. Amen. Maredde hita. Tidak koma hapor sayutai songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siyaon di sadok portibion rap mahita madok. Ao porsea di debata Jehova ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangit do tanoon. Ao porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sadai iman at ibun si Maria
gabi-gabian si Antondi Purbadia, Andorang Suhubuan. Ido Tuhata, Tumami ang Pernitipo. Status, nama tetap pajal bagaimana di hau pinar silang, ngatuat ubang turun di tanah. Namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik ke surga, lalu siang lebar kaju. Namai pagkukuh na suatu dosa ni, bisi may bana pa'y mamulak suku ke tanahon, manguhumi halak na manguludot na mati. Tau Porsia, Tondi Purbadia, jaladok sana dunia na badia, kuliah atau panalak Kristus akan na badia, doot yang saya dilusa, doot yang mulak mangulu suku tani halak na mati. Amin. Tabigema kor ama asap bermasmur diuti kor Gita Serapim.
Tabege matikting di hari Minggu sadarion. Shalom. Tabegema titing di Huriata Minggu 21 Juni 2026. Naparjolo Goarni Minggu. Goarni Minggu sedarion ima Minggu patuluhon dung Trinitatis do topik Minggu saluhut do diramoti debata. Napaduahon namar ragam. Naparjolo ruas marsasahalak. Memuka sedarion Minggu 21 Juni 2026 gabe ruas marsasahalak ma di Huriata Prisko patar tua siagian sianwik saplalu energi sadawalu onom-onom. Napaduahon ruhut parmahanion dohot pamisangon. Memuka sedarion Minggu 21 Juni 2026 dang ruas ni HKBP tang orang kota B amang anggiat togi marudut sihite sianwik 10 pitu. Ala marhasohotan muse tu boru-boru na asing jala menadikkon inang rona sinaga dohot keluarga. Napatuluhon sakramen padidio nabadia. Di hari Minggu 20 Juni 2026 di Patupa Huriata do padidio nabadia tu akka yanakon ni Huriata di permingguan pukul 10 sadawib. Tu akan atora senanaing mabuan dak danak terdidi asa pasahato data ni dak danak uhut mabuan surat hatorangan sian situa wik dohot buku keluarga jemaat. Khusus tu akka na mabuan dak danak buah baju mana pertama dibuan ma fotokopi akte pasu-pasu pabagason mana akte pernikahan. Marguru terdidi di Patupa Huriata di hari Rabu 24 Juni 2026 pukul 15 WIB maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. Napapaton peliat tujulu. Sadarion Minggu 21 Juni 2026 pasahat peliat tujulu dohita di bagasan amplop songotada mauliate ni rohatta di pakkobasion ni amang situa boner munte sian wik saplopat nanaing pensiun sian hapar haladoon. Jala tuari Minggu 20 Juni 2026 nanaing ro pasahat peliat tujulu dohita di bagasan amplop songotada mauliate ni rohatta di pakkobasion ni inang situa rospita manurung sian wik sada di Huriaon nanaing pensiun sian hapar haladoon. Pelian sada A, sada B, dohot 2 tapasahat adora so jamita. Pelian di bagasan amplop tapasahat dung sipul jamita. Tapasahat ma di bagasan lasni roha. Napalimahon, Pesta Gotilon 2026. Hobar tu hasil rapot panitia Pesta Gotilon dohot sude situawik di Patupa do naperjulu penggalangan dana marhite spontanitas sian studi panitia paduahon pelian perbue ni naniula sian ganup keluarga ditagam nomotik 1 juta per keluarga. Napatuluhon sati-sati sian ganup wik nomotikna 1 juta rupiah. Napa namangihut silua manang lelang makanan sian ganup wik minimal 500.000. Namangihut kupon door prize namangihut olop-olop sian tortor panitia dohot ganup wik. B. Permingguan dohot Pesta Gotilon di Patupa di hari Minggu tanggal 6 September 2026. Napaonopon situa wik sapulalu. Hobar tu hasil sermon perhalado mamukka sadarion Minggu 21 Juni 2026 nagabe situa wik sapulalu ima inang situa saur labora hasibuan. Napapituon pangapulion ni perhalado. Di hari Jumat 26 Juni 2026 pukul 20 WIB dung sidung sermon di Patupa do pangapulion perhalado tu keluarga situa tahdin maha inang reniati silaban nahinan maringanan di GSM lantai 2 dipangido tu sude perhalado asaria madohoti ulauni. Napawaluhon family gathering.
di hari Sabtu sahat hari Minggu 27 sahat 20 Juni 2026 di Patupa week 2 do family gathering maringanan di Villa Adifala Bogor niuluhon ni Pendeta Herta Manik STH dohot parhalado week 2 napasiahon sermon HKBP Distrik 21 Banten. Hari Senin 22 Juni 2026 borhat do pangulan nago tikki ni Huriatta madohoti sermon HKBP Distrik 21 Banten. Na di Patupa di kantor distrik Serang membuka pukul 10 WIB. Bagian na patuluhon koinonia manang pelayanan persekutuan. Na perjulu retreat NHKBP di hari Sabtu sahat Minggu tanggal 21 Juni 2026 di Patupa do retreat sekaligus sertijab BPH NHKBP niuluhon di Pendeta Herta Emanik STH dohot paniroi situa Jenny Tabunan maringanan di Villa Hijau Puncak Bogor. Napaduahon Paheheon Reborn Remaja Naposo HKBP Tangerang Kota 2026. Panitia Paheheon Reborn Remaja Pemuda HKBP Tangerang Kota 2026, Ketua Gunung Sihombing, Wakil Ketua Marco Sinaga, Bendahara 1 Gracia Tampu Bolon, Bendahara 2 Gracia Sinaga, Sekretaris 1 Farelina Siregar, Sekretaris 2 Green Huta Barat. B. Seminar Paduahon Budaya Batak, Dalihan Natolu. Di hari Minggu 20 Juni 2020 pukul 14 WIB maringanan di gereja di Patupa do seminar doho tema mengenal budaya Batak Dalihan Natolu bagi pemuda-pemudi manang naposo ni Huriatta. Narasumber Ima Amang Situa Parnada Siletonga. Domutusi pinangido matusude remaja dohot naposo sian ganup wik. Suang songoni tu seksi remaja seksi naposo punguan NHKBP Transiamus asa maddohoti ulauni dia karua senanang maddohoti seminaron asa mendaftar ma tu panitia atas nama Fanny Simamora nomor telepon 087885401351. C. Perlombaan internal antar week na perjulu Bible Class atau CCA di Patupa di hari Minggu 5 Juli 2026. Napaduahon lomba tortor di Patupa di hari Sabtu 10 Juli 2026. Napatuluhon Rena Idol di Patupa di hari Minggu 10 Juli 2026. Obar tulaunon ganup wikma paborhatton peserta lomba sian remaja dohot naposo. Pendaftaran perpudi hari Minggu tanggal 20 Juni 2026. Bagian napapaton diakonia manang pelayanan kasih. Naparjulu fogging lingkungan gereja. Di hari Senin tanggal 22 Juni 2026 di Patupa seksi kemasyarakatan do pengasapan manang fogging di bagasan manang di bagasan ruangan dohot di humaliang ni gereja on. Napaduahon ucapan selamat dan doa. Full timer perhalado dohot sude ruas pasahaton naparjolo selamat ulang tahun ari hadu tubuh tu siap lodom halak ruas dohot selamat ulang tahun pardongan saripeon tu 40 keluarga. Hatani debatamed dok. Sai dilehon matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakapmi. Psalmen 20 ayat 5. B. Tusude ruas nama sahid. Sai dileho Tuhan ma gogo dohot haipason. Hatani tuhata medok. Sai homa pamalumau ali Jehovah asa tung malum huhilala. Sai homa mangurupi au asa tung dapotan pangurupio nau. Ai hodo puji pujiokku. Jeremia 10:7 ayat 14. Songoni matiting di bengguta sadarion, dia katiting naso di jahahon nuaeng, tajahama di buku acara digital, na usaha tu grup WA ganup week.
Mulu adong akan hurang takas di panuratonon dohot di pajahahon di titingon tapatakas ma tu perhalado ni wiktabe manang tu sekretariat ni huriatta di tikki jam kerja. Saya di paso-paso tu hatta ma pakkobasion ni huriatta jala di paso-paso manang perhalado dohot ruas lau patupahon akka ulau nadenggan di huria. Bain sangap di goar ni tu hatta. Horas. Oras. Tabege ma kor ama HKBP diuduti kor naposo transiamus.
Parente hita, tapasat mapelean sada A, sada B, dot pilihan 2. Sudena
Dameni debata nasumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna amanginang. Hatani debata jamita di minggu patoluhon dung Trinitatis sadarion. Natar surat di sada Musa bidu 20 sada ayat walu sahatu ayat 20 sada. Huzahama dihita. Jadi dung lambalga poso-posoi jala sirang susu marharoa bolum masih Abraham di ari nasirang susui si Ishak. Dungi sai di ida si Sarama anak ni si Hagar boru Misiri. Na tinubuhonna di si Abraham mangarehe. Jadi di dogma tu si Abraham. Pabali ma hatubanon rap dohot anak nai. Aidang manean anak ni hatubanon rap dohot si Ishak anak ki. Alai sogo situtudo rohani si Abraham dihatai. Alani anak nai. Alai ninna de mata matu si Abraham. Unang sogo roham taringot tudak danaki. Dohot taringot tu hatobammu. Tangihom masude nanidok ni soara ni si Sarah tuho. Ai marhite-hite si Ishak do targoar diho pinopar. Anak ni hato bamipe bahenokku do gabe bangso ala pinoparmu ibana. Jadi dipasogot si Abraham manogok nai hehe. Dibuat masagu-sagu dohot aek satabu-tabu. Dilehom maitu si Hagar. Di pasadak matu amarana. Dungi di palau ibana rap dohot dak danaki. Jadi lau maibana hape lilu do di halongonan Berseba. Jadi dung sudah aek siat tabu-tabui di pihak madak danaki tutoro ni rabbana met-met. Dungi di paholang ibana lauhuddul arga sassinior siani ainin nado. Dang tarpaidai daau dak danaki lau mate. Jadi saya hudu libana todong siani huhud dipangiar suarana jana tumatangis. Jadi ditangihot de matama suara nidak danaki. Jauh-jauh masuruan ni de mata siap banu agijang di si Hagar. Nin nama madok ibana. Ahadiho ale Hagar unak ko mabiar. Ainunga ditangihot de mata suara nidak danaki sian hapeahan nai. Hehe maho, pahehe madak danaki jalatogu ibana dohot tangammu. Ai bahenokku do ibana gabe bangso nabulun. Dungi di patongkor de batama mata ni si Hagar. Gabe di ida masa damual. Jadi lau maibana manggohi tabu-tabui dohot aek. Jala di painum dak danaki. Dungi ditupak debatama dak danaki magodang. Laos maringan ibana di halongonan. Di ulama parsioron. Jadi maringan ibana di halongonan paran. Gabe dibuat inanai masada boru Misir bahen jolmana. Ido sahatna. Adong do disi hata-hata maninggoring. Nama ulat tusan ate. Apalagi nadi ayat perpudii. Parsioron. Ayat 20. Parsioron tukang panah. Gabe ahli manang pakar panah do si Ismail. Ido dipakai bana di halongonani marburu.
marburu akka juhut lau panganon nasida. Molo tabu-tabu taboto do ate mangnahe taboto do amanginang molo transiamusot di boto hamu do aha tabu-tabu maul dora di boto hamu ate tabu-tabu semacam namangisi aek sian akuai aha do guarri ima tarsongonima gobarra leu bal gautik siani ate inganan niaek inumon. Adong dona jolo di bae songoni siang gudur. Adong siap poting, siap bulu. Adong siang gucci na met. Molo di Cina gudang me gucci na meti ido tabu-tabu. Amang inang hita na pungu di son macam menarik dotor pukon. Las do roha molo sorang ada dana kiba. Adong pinopar, adong keturunan. Lumobi si Abraham, naung nania leling na paimay mahon ianak konna, nasape matua ibana, dang marna adong danak. Hira marumur 25 tahun, ipe asa adong, ipe dang sian na binagabagahon ni debata, sian tubuh ni si Sarai. Alay sian gundik na do. Imana marguar si Hagar. Jadi amangin nang dihalak batak pe, dihalak kita, macay argado di haso sorang ni danak. Molo tubuan anak ianak kota manak kita soina mabalga ni rohatta. Najolo molo diingot tamu akka amang dainang nasatonga umur noaeng. Jala idu hubigitong disaraton sahatu partikianon alai di partikianon ngagudang cara di bahen dang apala ikosay managu beda danak saliling ni 2 tahun. Dung 2 tahun pe asa sirang susu. Asa kebal kuat danaki. Najolo at tartolping do danak tuhamatean nang natoras na manubuhon ala keterbatasan ni medis tiki. Ido ubahenna disosohon unang pitor dipacay danak na baru tubuh. Walau dihalak kita, hola sorang danak ala ni haargau ni danaki pitor dianggapi do pituari pitu borngin. Itu teh pituari pitu borngin. Dung ari papituhon dibae mamoholi. Molo anak siakangat anak si buhabaju do pei pitor rodo hula-hulana laho mabuat deke hihut mamupus par sabuhuan. Itu benar adong istilah hamido mamuputso inna. Berarti anak siakangan na pinupus ni tulang ma. Dia tersolhot do otu tulanga. Iko sarihono na tulang bolo isi hamu na pinupus ni tulang itoringot tamu matulang urupi hamu ade. Itu dah. Edak sudah dipupus. Sada do ima siakangan. Adoraksoi di patupado nang di partikianon saya terbigido 7 bulanan. Dikandung 7 bulan itorodo hula-hulana laho mabuan didok tanda kutip ulus toddi laos mabuat deke. Intina memotivasi inatta buruna nanaing manubuhoni. Ala songon nahudok parjolo naking tolping do natoras tuhamatean najolo laho manubuhon yanakonna. Jadi asa semangat asa ditangyakon tetap
berdoa mengharap pertolongan perlindungan Tuhan, ido ubahena roh hula-hula memberikan semangat. Anggoi saya hubigido pe adongi. Alayang gona marhua do guara na manganggapi hirasadong bete, menganggap manang melehan dan adong be ay di rumah sakit do tubuh dibuat tujabu nungabe hirasongoni manuaing. Alayang go di masa ni si Ishak dibahen si Abraham dung lau sirang susu pe dibahen makaroan. Lapatan na nunga hira gopis manang sekitar 2-3 tahun mai dipacae ngagopis baru pe asa sirang susu. Di keadaan nasongoni lam gopis mamarmeam si Ishak dohot si Ismail. Di panok noti, di bereng-bereng si Hagar dohot si Sarah doi marmeam danaki. Alai di ayat-ayat sebelumnya diturpuk di sada Musa di bidu saplonomon akamanginang di bidu saplonom adong do na hurang denggan hurang cocok di rohani si Sarai pabahenan ni si Hagar dung mengandung ibana sahat tuna tubuhan anak direhei si Sarai. Mirip do songon si Peninna nanialap ni si Elkana ala sotubuan anak si Hanna disuruh si Hanna ma asa mangalak buru muse. Tubuh ma dua halak danak si Peninna dirajumi si Hanna doi anak konna nak pesosian si ubionna. Alai gabe eje kadoi di bahas si Peninna. Gabe di do nasohatai tuibana. Gabe songon na do mapakilalan. Ujung ngalah mana tu bagas coro, martangiang, makatai, doho debata mangido. Asa dilehon anak di ibana. Sampai tu matangis do ibana. Dijaji hot do molo leoko Tuhan hupele hope di ho gabe ulam saya tangis do ibana alai di bereng si imam Eli ma ibana sampai di dokon na mabuk ala nianggur na mabuk dohoin na adau nangok do rohakku mangido sia Tuhani asa dilehot dia usada danak jala hujaji hot do asa gabe pilih honok kui ula-ulana. Tubuh masih Samuel. Jadi mirip tu si donang na diturpukon akamanginang. Diturpuk tahun panuturion ni debata di masa ni hamaolon. Dung roh hatani si Sarai tu si Abraham suruh manang palau si Sarah dohot si Ishak. Ay dangi sitian harajaon. Dangi sitian peparan garis keturunan. Hape nganania leleng na di paimaima. Ay molo si Hagar di Israel, di Yahudi. Memang budak na do ibana. Hak ni tuan na do di ibana. Jadi molo dilehok pe si Ishak si Ismail sian ibana dirajumi si Abraham do memang peparan na doi. Dang bui jay conon nadang anak konne. Alai taringot tu akatiki na nang ro. Doma di bereng si Sarah. Alanga sian awal dopenga mulai masih rehe-rehean. Pada umay. Unang berak do di son. Juk do rohani si Abraham. Ay di arga holibana do sude na adong di bagasna. Alai Roma tu hatta. Didok matangi hon suara ni si Sarai. Pabor hak maibana ingok ma parmuduok ku do ibana jala bahenok ku do ibana gabe bang sunabulun.
alai anggosian sisara, ido garis keturunan, ido anak baga-baga jalasian ibana do sugut, bangso nabulun, topauku jadi honokku, gabe hasahatan ni sipalua. Amang inang hita na pungudison, di tonga-tonga ni partuturot tapi di halak batak gudang domasa, akka hamaulon. Adong do pengalamakku songonon akka manginang. Adong masada keluarga, anak konna dua, bawa dua anak. Alai sada dua anak nau dipanguli homma. Alai sada sian anak nai modding. Poso dope, alai nunga ditubuh dua da anak bawa. Di sadatiki di pagodang si matuana duli maibana. Tatu si domang tahei, inang dia tu si amu dui. Gabe di peristri. Sian sudut parhuriaun bali doa matai. Dohot nion parumen non. Ay mangulu dope inatai manguli ibana. Haruso manguli pe ala parumenna sasitong nadang bui. Ima ruhut parmahanion RPP na berlaku na buraon. Dung marumur 10 tahun modding ma amatay. Danakong nga balga tubu dosian amat na mangalap parumen non sada danak bawa to. Dungi adong maparsoalan. Anggiku do ibana manang udakku ninna na duaon. Abakku do ibana manang pahopuku. Manang anakku ninna natubu siap parumen nau. Ala sabapa nasida. Lain oma gabe ima patubu akka persoalan helhulma akka partuturon. Jadi na mirip sisipe gudang do marga-marga hita gabe masih rapusan ise siak kangan boha partuturon. Alai anggosi Abraham disondung ditangihon hatani si Sarai dibuat make putusan ala di lehon debatatu ibana motivasi dipargugui ibana dijau debata laho mabuat ha putusan nakpe macai maul laho mabuat ha putusani. Dan di paloas debata ibana leleng di bagasan situasi nasongoni. Dituturi do ibana huhut mangalehon baga-baga. Ima naking ayat 12 satu ayat 10 tului. Amanginang hita napungu di son si pata olo do iko buatot taha putusan naso hinalomohon ni roha. Aidang apa na di halomoh si Abrahami palawonna si Hagar doho anak nasi Ismaili. Alai alanunga songoni hatani si Sara didukung tuhatai. Mau tidak mau dia harus melakukan tunduk kepada perintah Tuhan. Terbukti di sarihod debatado si Hagar doho poparanna si Sarai dohot si Ishak poparanna. Natape garis keturunan ini siasi Ishak. Alai di parmudu debatado na tinopana. Secara khusus jolma na tinoppa ni debata di sarihod debata. Mau lihat ma di na opak kurnakingan lasroha tabu-tabu hubigi. Nakiningan parjolo ama asapate. Asap bermasmur baru
punguan Gita Serapim, baru muse amahuria dungi transiamus naposo. Taringot tu intini kormunai di sarihot de batado hita. Unang lomos, unang ganggu. Jala songonido nang epistelta jamita di pertangiangatta. Gari pidong, gari bunga-bunga di sarihon de bata. Lam hita mah. Ido na binereng ni debata. Sa sitong na awal na si Sarai, iba na do majujui si Abraham mangalap si Hagar. Doho sakap molo na tinubuhon ni si Hagar anak kumay. Ala siya kodo. Ala dibereng adong akka persoalani gabe tubuh ma ima usul pangiduan ni si Sarah itu si Abrahami. Alai diului di batado, ala dimotivasi tu hatta si Abraham. Paham ma, ului ma. Jadi setuju atau tidak setuju, songon nahu patorang nahu adopi nak kiningan, si matuana mangalak paruman nai, gabe sursar akka partuturon, dang terjaloroha alai masak. Dalam sahat di sahat tu partikianon. Songon si huton Kristus ita kamanginan, utamakan dia sakap ni di mata. Molo tarajuni pehita nasito, halakas salah, ingok ma, sada do mataniari, manodangi sude jolma, sude portibio. Na porsea nang naso porsea, hotdo di sarihon de bata, dilehod do udan, dangadong do be panirangon, dukpe haroro ni Kristus isogut, padua halihon disirang ma, anggonuaeng gabung do pehita sude, jadi marang na isi pesiak kangan, isi siap pudan, marang na maranak do, marang na marbapa do, marpahoppu do, molonga terjadi taingok ma debata dohok do manarihoni nang manarihok kita. Alani unang saya tapi kiri perbedaan parasingan hamaolon alai tapatudus masakap ni debata kita sama-sama ciptaan Tuhan jala disarihod do ngulutta. Namangihut ditangihod debata do ilu ni nadangol. Dung borhat si Sarah, si Hagar, doho si Ismail. Habis ma bohal. Ima sagu-sagu dohot aek na ditabu-tabu. Gundi. Ala sotar paidaida si Hagar, anak nasi Ismaili di pihak koma di rabba-rabba. Sumuru maimana hira 100 meter bui panaon ido dauna naking dido meret ibana siani daktar paida idana si Ismail ngamar geloki mauas male ibana pesongonido tong mauas male mangangguhi alai bui ta artihon angguk nai alu-alu sude batare. Jana abarhape nunga di pabotohon itu ibana nasari honon ni dibata manak parmuduon na do nasida. Alai di bolus nasida ma hapaeton, hapariron, mangangguhi, dang tega mamereng si Ismail. Dungi disuruh dibata masuruan na pabuahon. Na disari hoddo, nunga tipak di si inumon, si panganon. Jala gabe ahli pemanah do si Ismail. Gabe bue marburu maruduk akangulu nasida. Jadi akamanginan ganup halak na jauh-jauh tu debata nak pesanga songon na macai paet nguluon alai toktong setia
mangangguhi mangalualu tu debata ingot kita makka manginang sari honon na do hita ahamani hasi holammu nata hasi holi unang jemu-jemu unang jora unang macadi mangido tu debata alusan na do molo ido lomo ni rohan di debata alania kamanginang molo diturpuk taon juk do dang tardudu ni rohatta songo dia panarihono ni debata maul siak tu roha juk doi ala memang dang boi patudo sotta pikiratta songo pikiratta ma pikiran ni debata da nak pesota atusi nuaeng alai ditikina boi dita atusi ai boi dosada natoras marmudu ia nakonna disarihod dosa sitongna aha narikok di bana pasikolahope nunga pitor dipikiri natorasna aha ma uang sikolana aha ma uang dinasna aha ma transport aha ma masibuku totu jolo di boto doi baru pe di pabor hat sikola na dituntut sian akaya nakonnai ulahon ulaumu marsiajar sungguh-sungguh jadi sasitongna nunga di sarihon natoras nai narikok di ibana alayolo do sipata akadat danak ma uang sekolahku inna bukuku ninna do akana asing dang dapok do petikina alai itu akado do tibana pos maruham adong doi ninna ditikina dilehod doi alai dak sudena pinangido ni ianakon apalagi na sekolah dope dipenuhi akka pangiduanna ayolo dope SMP beli aku sepeda motor rinna kan asa hatop-hatop tu sekolah unak saya sering terlambat HP dang boi dope umurna mangurus SIM dohono ni natorasna do jala dang ono natorasra mangalehoni dang naso holong rohana alai dak tikina dang pantas do pilih hononna ay nga maralo itu udang-udang tu aturan jala boi do gay mabay mara itu ibana songonido nakita amanginang maradok potu hatay akana patut pitor lehonon na doi alai naso tardungduk kita dak ta atusi dope boi do tu hatay menunda dang pitor mangalehoni ay moloi tordilehoni boi doi gabe paholakon parsaurata do hotibana bisa saja gudang do masa songoni tiki hapo gosonna say jojo mangalehon pasu-pasu di ibana siat debata dung dilehoni tiki pas-pasad dope di ibana setiap hari Minggu rajin beribadah alai dung gabe adong di ibana setiap hari Minggu pergi piknik jadi gabe na adong na sahatu ibanai dipakai ibana paholak dirina marsaur dohot debata gudang do masa yo alania kamanginang hita na pungudison na nilehon ni debata tu hita syukuri hama uliatehon molohurang dope manang pait ngulum alu-aluhon tu debata aladak pola songo si hagarom manganggu hiate dak pola sian uduk dohot seret niroha keyakinan pakirimon natugu ido pakocon rohatta di alus ni tangyakta ido na pinasahat ni debata di si Abraham di si Hagar si Ismail alani dohono mamarhite turpukon tu hita saluhuna ganup di udut debata ngulutta adong do sakap nauli jala nabulun disakapi debata di bagasang ngulutta asadada holan asal di paloas mangulu buti hita adong do sakap ni debata naumuli
si pamasaonna tuhita. Alani taingok ma. Disarihot di batado hita, unang lomos unak kolsoan, nasa na adong napineokmu pakke mai mamuji di bata, dohok mangulahon akka ulaon nadengkan. Amin. Martang yang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam, di bohaliho hami, asa toktong marhaposan tuho, tung aha penamasa di ngolunami, dang tuk pikiran majalo alay, buy doy makorhon haulion, moloi di todo roham masa di ngolunami be. Alani pabenget hami Tuhan, molo masa di hami akan maol terjalo roha, maol waktu si hami, masa hamaolon hapoguson, sai todima makopol hami unang sirang siakko, unang tu hagugoon na asik kami jauh-jauh mangalu-alu, alay holan hodo, haporusan nami, natuk mangalehon di hami narikot di ngulu si ganupari. Patok tong mahaporsyaon nami, pabua di sari hokodo saluhut, ganup na jauh-jauh tuho. Alani Tuhan, ramoti madaging dohot dinami, arian nang borngin di dia pehami maringan, di bagas manang di ulaun nami be, toktong maho dongan nami. Pasu-pasu nasa nahuula hami be, hobar tulomo ni roham, jala ajari hami madok, mauliate di sudedengkan basam, otik manang balga, sai ajari hami madok mauliate. Ale Tuhan, urupi ma akan nagale, akan nadibagasan sitaonon, akan nadibagasan parsahiton, akan nadibagasan pengangguran, sai homa patuguhon haporsyaon nasida, asa toktong marsihohot tuho, mangalehon hamalumon, mangalehon akka ulaon, mangalehon akka napinasitana. Tuhan pasu-pasu mahuriamon, na met rodi na magodang, sai tod di mi majagai hami, mangaramoti hami sa luhutna. Yanakon nami naung majalo rapot nabi sian parsikolaan na, molo dapok na parbue na denggan, ajari na sida makka mauliatehon, jala marserep ni roha, anggiat nang tutiki na nang ro, boy di partahaton, tuaka na marnilai rendah, lehon habengeton, jala semangat laho mapareahi na dumenggan tutiki na nang ro diaka parsiajaran na mangihut. Tuhan ramoti mahami di bagasan arion. Pada umara parsahiton siak kami be. Namulak pehami anon tu bagas nami be tod dimi majoluani lakanami pasisihon ragam ni akka mara. Hipas sahat tu bagas nami be. Urasi sian nasadosa, asa talup hami hasahatan ni akka pasu-pasum. Marhiti anakmu Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Maredde mahita huhut papungupelean tadda holong atau tali kasih tu amang situa boner munte sian wik 14 di nalau pensiun nasida paborhaton ni huriatta di tanggal 12 Juli. Maredde mahita. Tuhan
Tuhan menjaga
Tuhan menjagamu. Tatangyak koma peliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadenggan. Doho nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar haseak kami peleanon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asa lam hutad dahami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai Roma harajaomu. Sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaor hon madamena tu toddim.